Korin masa a lian 1 a neu 10na sim ni. Korin masa a lian 1 a neu 10. Sanggamte aw, note khat le khat kithutuakin pawl kikhenna om kha loin, na lungsim, na ngaihsutna uh le na ngimna uh na kikhatsak nadingun i Topa Jesu Khrih min tawh ka hong thum hi. Sanggamte aw, note khat le khat kithutuakin pawl kikhenna om kha loin, na lungsim, na ngaihsutna uh le na ngimna uh na kikhatsak nadingun i Topa Jesu Khrih min tawh ka hong thum hi. Topa in i simkhiat a kammal i tanciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Ninga ni nitakin ah mission sem ding cih i gen a, zan nitakin ah paulap khat zong nei loin ah sem ding ci hi. Tuni tak ciangin ah tua i sep ding mission pen tang sep loin ah sem khawm ding cih tuni takin ah pulak nuam ing. A masa in ah i thu masa dia ka gen nop bang hiam cih leh, tuma kum nih lai in ah khatvei Pakzang ah crusade bawl ing. Ka ciau ciangin ah ka lawmte cycle vive tawh hong khau ahih manin ah lasa teng cycle tawh paisak. Kei bel kei a tawh pai ka hih manin ah keiman hawl in ah ka lawmte kiangah, bang le bang le no, na na ma pai un la, kei a sia khat bang khat om kha leh kei a ka cycle muang lel ka hih teh kei hong nunung ning ci nong in ah, kei nunung in ka lawmte bel khangnote in khai ciangah ziu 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 san mual khum mengmeng. Tua le a nungah kei zong damtaka hand start in ah ka pai sukhiat hiat leh Pakzang khua khang fa lom nih ding ka tun ciangah ka cycle khawl lian. A koi ci dan hi maw ka hia cin hand start ngah lo, ka khe tawh tuan ngah lo. Tua le ka hih theih khempeuh en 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 kei, khat zong mu lo. A sawtna ciangah cihngaih nang nei lo ka hih ciangah a free tawh tai suk in ah mualbem lei ciang free tawh tai ning cin ah a free tawh tai suk. Tua ka tai suk le tungah pua mahmah ka hih ciangah ka lawmte i siapa bang ci hiam cin cycle khat hong nungdel kik in ah, hong nungdel ciangah kei na na tai suk ka hih ciangah sia bang ci na hia ci. Bangmah ci kei nei, ka cycle a pai thei lo bek hi ei ci. Tua le tu la nong pai si ci he, tun pai thei ei ci. Tua le pai suksuk in a tua pen a lam suk bek a pai thei ahih ciangah a lam phei ciangah hong pai thei nawn lo. Pai thei nawn lo ahih ciangah speaker tawh ka lo tawh kisai lo sawn lo phamawh ta. Kei zong tua cycle mualbem lei ah ka sawn phei tata le sanggam pangsakte khat in et cih taka hong na en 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 hong en en in ah, a sawtna ciangah hong pai phei, sia, sia Thang Lam Mung na hi na hong ci. He, hi mah ve ne, nang kei hong thei maw ka cih leh ka laisai Aizawl kem lai pek a kong thei hi ei sia, ka cycle lim sawn si teh hong ci. Sawn mah lo dia, sawn lo a pai lo hi ve. Tua le a bang sia ia thei se lo ci. Tua le nang koi dong sawn sawn ci, a pai thei dong ci. Tua le ka sawn phei le tua sanggam pangsak pa in ah, sia aw, patau ken, kei pen Tedim a cycle piansa hi na, kei man a vekpi in ah tau a lan ah hong etsak ning ci. Et cih taka a en zen tengin a et khit ciangah hoih ci. Tua le a si kei khawng en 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 a vek a a kisam khat zong om lo. A yang a start le kingah lo. Ahi pen a bang hi mawk hiam ci lamdang sa lo mahmah in a tawpna ciangah a si kei teng hong phel in ah, tua lai-ah a datsi khut kua khat hong lakkhiat leh a datsi lakah tui na na kihel mawk ahih ciangah a engine hoih pipi a tua cycle pen a na pai thei lo na hi. Tua ahih manin ah mission i sep dingte i theih dingah Pasian in Zomite pen thupha hong pia nuam lo hi lo. Pasian in ei Zomi kampaute pen minam dangte banga a hau thei lo, a mawtaw ta in a nei thei lo dingah hong laitan hi lo. Tunin tua thupha hong luanna nak pen ei kiang hong tun theih nadingin ah a laizangah tua datsi lakah tui a kihel mah bangin ah hih i tuizaw pen nin themte khawngin khat thei mawk ahih manin Tua lai-ah thupha pen hong luan theih nadingin Zarephath khua meigongnu in ah kial sum tawntung sathau an neu kilawi lo a a neih theih nadingin piakkhiatna tawh kong a hon mah bangin tuni-in ah zong Zomite hih lai-ah Pasian kiang pan a hong pai thupha i kiangah hoih taka hong tun theih nadingin ah piakkhiatna tawh kong a hong hiat ding hi hang ci pen tu zanin ah hong nusiat nuam ing. Amen. Mi pawlkhatte in ah sia aw, milim biate hau mahmah a, bang hangah ei a lamlamte hau thei lo i hiam? Amau Pasian in thupha piak cih taka pia a, hih zah taka khang sagih dong a hau napi in, Zomite bang hang hau thei lo i hiam? Pasian um a lamlam napi hangin cih pen dotna tam mahmah hi. Ken bang ci dawn ka hiam cih leh, Lai Siangtho sungah gun nam nih om hi. Khat pen San Tuipi hi a, khat pen Jordan gun hi. San Tuipi pen nang thahatna kisam lo, San Tuipi pen nang thalawh kisam lo, San Tuipi pen nang i lam pana sep ding khat zong om lo. Si ciangkhut van San Tui kan hi in ah, ciangkhut a kivan ciangin San Tuipi kiphel kham in ah, tua lai-ah a mite hauhna khap le ngun tawh pai phei siahsiah. Tua pen Jesu Khrist sangah gupkhiatna, tua pen sep kul lo, tua pen thalawh kul lo. Ahi hang Jordan gun pen a kantan ding uh ciangin ah San Tuipi bang hi nawn loin na sihna ciangciang bek kang ding ci. Tua Jordan gun pen na sihna ciangciang kang dingin, tua na sih pheiphei le a tawpna teh Khanaan gam tung thei pan ding. Tua mah bangin ah hih lai-ah Jesu Khrist Honpa le Gumpa sangah i lak i pianna pen San Tuipi kantanna hi. Tu zanin ah lei thupha kha thupha i san theih nadingin Jordan gun khatvei i sik a kul ahi cih pen i tel ding thupi hi. Tua ahih manin ah Galatia lian 6 a neu 7na ah, na vawh bangin na at ding hi a cih pen Jordan gun hi. San Tuipi hi lo. Na piakkhiatna seng mah tawh a henhen a dahten hong kithuk ding hi a cih pen Jordan gun hi. Tua ahih manin ah mi siatna dingah i piakkhiat ciangin ah Jordan gun zong a kankan i hih lam pen tu zanah i tel dingin ah pulak nuam hi. Kei pen phungzite tawh huakat bek i hal in ah kum 10 bang teng kha ka hih manin ah amau takcia pen ka theih tampi tak om hi. Phungzite pen zingsang tho peuh leh beel hi cia khat, a kum kiukeu khat a ngang tawi lian in tua inn lusia hong pai uh hi. Zingsang nai 4 pawl a kilom dan khat hong sat phot in ah, tua khit ciangah khua a vak ciangah tua an beel tawh inn lusia hong pai in, ka et leh a an pen maw a lim lo ding dan, khat in ngapip sikkeu khat pia, a pam ah khat in besan sikkeu khat pia, a pam ah khat in pepiuh sikkeu khat pia, a vek a dawh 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 pom maw koi ve. A huate inn tun ciangah koi ci khen kei a, a vek a ngapip nam khil lo ding ai maw cia, i nung mang khan kei. Tua leh kei zong pai pai in ah a kilung i mawhsak kai ciangah phungzi khat kiangah, "Phongphong aw, no bang dingah zingsang simah an dong den lo hiam?" ka cih leh, tua phungzi pan bang hong gen hiam cih leh, "Ko maw, an a mawk dondon lo. Hih lai-ah ka an donte uh pen en lecin, be hong kipia, ngapip hong kipia, mehtui hong kisun, an hong kisun, a vek a ka gawmgawm uh pen a ne nong sak leh ko ne lo ka hi," ci. Inn tun ciangin ah uite ka pia uh hi, ci. Tua hi ding ai ve, phungzi huam a uite pen thau king kei. Ei sang nang ne lim zaw phial maw ka hi. Phungzi huam tun ciangah a uite uh pia in ah, amau a ding pen mihau ten zaih tawh a hun ciangah puak ngengiak in a mai-ah kun ziahziah in, amau tua zaih a te ne in, inn lusia a dondon pen ui pia mawk uh hi. Bang hangah ui an ding dong na hi uh hiam ka cih leh, hi lo hi, piakkhiatna hangah thupha a ngah theih nading uh a ko a lampi a honsak ka hi uh hi. Tua manah Pawlte pen Jesu Honpa le Gumpa sang lo ahih manin hell tung. Ahi hang amau tua piakkhiatna na hahkat ngah bai ciangah amau thupha ngah. Ei pen a lamlam pen zawh cih taka zo in, ahi a bisal pen hoih pha lo ei ciangah, Ei a pen van hauhna bek hi mawk ahi. Van hauhna kei a hi zo. Ina ka hi thilthial hang. Miten ka hauh lam thei lo. Ei a pen van hauh lam. Bang hang hiam cih leh en pen a tua e sai pen zawh cih taka zaw ei pen. A nai bang ciangtan lo hi leng bel, nupi teng bang lampih leng bel, zan thapai-ah a lam zo ding ei ve ei teng. A tua e sai pen zawh cih taka zo in lam ziahziah, ku ziahziah in tua pen Santui i kantanna hi. A yak i thei dingin ah Jordan gun i kantan kei leh Kanaan gam pen leitungah kiluah kha lo ding ahih manin, tunin meisiang sepna tawh Jordan gun a kantan dingin Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Halleluiah. Tua pen thu masa ka gen nop hi. A nihna ka gen nop pen bang hiam cih leh, kipawlkhawm a sem ding ka cih teh, mihing pen ngalkhat dana a tangtak na mi lo hiam cih pen i theih ding thupi. Ngalkhatte bek tangtat in ah, mihing pen a tangtat ngiat ding a Pasian in hong deih lo ahih manin, Adam a bawl laitaka khat kia bek bawl ahih manin Pasian tangtat ding deih hi leh bel a ban bawl thuah nawn lo ding hi Pasian. Adam kia om, amah kia om ahih ciangah Pasian in a ette lemsa mahmah lo. Amah kia a om pen lemsa lo ahih manin, a huh ding, a kithuahpih ding, a kikholhpih ding Pasian in bawl hi. Tua ahih manin ah mihing i cih limlim pen a tangtat ding Pasian in hong deih lo ahih manin, Lai Siangtho sungah a pil mahmah ganhing lite lakah kauphe khat a na paisak hi. Bang hangah kauphe pen a pil mahmah ganhing ci mawk hiam cih leh, kauphe na na en le uh cin, makai cih zong nei se lo, kumpi cih zong nei se lo, hausa cih zong nei se lo. Ahi hang a lenna lamlamah kithutuak taka leng liailiai ahih manin, tua pen Lai Siangtho in pilsa mah. Tua ahih manin ah i pawlpi sung zong pen a pil bek a om a, i tang len kei sa, hai litlit len in a hon len pen Topa'n lemsa zaw hi. Halleluiah. Ei pawl bel a tang pil kei om in, pawlpi sung bang bu sili sa. Sanggam ngen nungte kiangah ka va pai leh thu khat gen leng, bu sili te dong leng nai leh ci pah pai ve. Sia bang kisam nei a cin, ka kisap khat gen kha peuh leng, bu sili te na gen leng nai ve ci ve. A tua bu sili ngen nungah bu sili om maw ka cih leh, khat pa nong sim pian a, sia aw, bu sili i cihte maw, i pawlpi sung khawngah a thunei deuh a, a dok ziahziah thei om hi ven maw ci. He, ka cih leh, ko tuate bu sili ci. Ei bel i pawlpi sung khawngah bu sili khawng om pian maw. Ko Kawlzang a pawlpi khat bangah upa khat pen thunei lua mahmah ahih ciangah, a pawlpite bangzah dongah kihta zen hiam cih leh, pawlpi dangte na tua pawlpi mite khat kiangah, no tu kum lungdam bawlna lim bawl zawh ding uh hiam a cih leh, tua a pawlpi mipa na thei kha ngei, upa pa in a khin kei leh December 25 ni mai lo hiam. Lungdam bawl bang a khin zo ding upa om ni. I pawlpi sung khawngah tua dana a tangtei veva a om a, i tang len kei sang, hai litlit zaw mai dingin kauphe banga hon len ding. Amen. Amen. Tua pen Pasian in deih ahi ve. Tua lai munah van dai tui tak ahi ve. Tua lai munah maw Pasian in a tha koih ahi ve. Amen. Tua ahih manin ah hih pawlpite pen a hon len nam hi ta hen. A hon tat nam hi ta hen. Tangtat lo ding. Hon pah ding. Kauphe pen hon pai liailiai ahih manin ah Lai Siangtho in ah pilsa mahmah hi. Khatvei lai in ah a kikhamisak mahmah khat om ci. Noah te mai zel lo dia. A kikhamisak mahmah khat om in ah, tua a kikhamisak pa pen mi khempeuh hawm thawh e. khat in chairman hong sem, Sia Cin, ya, i Sia Kam Tawng in chairman hong sem le, a nung pan a na phun, Sia Kam Tawng zong chairman sem le, salmon den kei. La khat kisa le, a man behlap den kei. Phunphun e, lungkim thei ngiat lo. A tua le, Sia Mungpi ding to le, Sia Mungpi zong, pasita sia phang khangno lai mawk in hi bakbak kei na. A omna mun pan a na phunphun e. A tua ciang a worship teng pai le zong lungkim tuan lo. Tulai worship te bel tung dian bek, tung dian bek. Ei a mahmah om lo, en bel khuang khawng tawh nuam a sai le hang ci na. Tua dan a a phunphun a kikham i sak mahmah khat om ci a. Om ahih ciang a, a sawtna ciang a, amah tawh a lungsim kituak khat zong om lo ahih ciang a, a tawpna te bang ngaihsun mawk hiam cih leh, Pasian i cih pen mi tawh kisai kei in, kei le Pasian kizopna hi lel in, biakinn zong pai kul nawn kei ci hi. Ka omna munmun ah Pasian tawh kizom thei lel in ci-in, biakinn zong pai kul nawn kei ci-in, a inn ah kikhawm lo a kha khat sung tu cin. Tua le a pastor pa in ah va pai in ah va veh. Lawm, nang tu teng hong mu ngei kei sing e, a bang ci na hia a cih leh, a dam lo hi keng e. Eimah le eimah biakpiakna pia leng kisuakta zaw ci a, kei inn khawng ah na na piapia le nuam bilbel e. Tua le pastor pa in ah salmon zong pia lo in ah siam ka sak pen, aw hi maw ci-in, i khamtung laitan a mei cia, mei awi a a niu a kihoho uh ahih ciang a, a pastor pa in ah taiteh khat hong la in ah, tua mei-am lak a a am mahmah khat taiteh tawh hong tep in, a tua nu angah, ahih kei leh a tua pa angah hong koihsuk ci a. A koih leh a tua nu pen a tua a mai en gige ahih ciang a, a mei-am pen a kikoih cil a am leh lak e. A yang a a en leh damdam a hong mialmial, hong mialmial, hong mialmial in a vek a meihol hong suak ziau. A sawt lo a meihol hong suak. Tua khit ciang a pastor pan tua meihol pen tep leuleu in a dangte lak ah a koih leh damdam a hong am leuleu in a vek a hong am khin. Tua khit ciang a pastor pa ciah vingveng ci. A ciah khit ciang a lawmpa buai lo ta. A bang ci a pastor pa in hua mei-am hiang koih a, a mih khit takte hua koih hiam ci a, sun thapai a a ngaihsutsut leh a nitak lam ciang a Kha Siangtho in hilh lian in ah, tua mei-am pen bangzah tak a ap a, a hol lak pan a tangtat a a paikhiat teh, ap lam sang a mih lam manawh semsem in, tua a mit mahmah khat pen a hol lak a a diah teh, a mit kim lai pen hong am semsem ahih lam a muh tak ciang, aw, bang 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 hi ta leh ka am lela a, Kha Siangtho vangliatna nei a ka kuang ziahziah ta zongin kei kia ka om om leh mit semsem ding hi mawk ing cih pen Kha Siangtho in theisak ci ahi ve. Halleluiah. Tua mah bang a bangzah tak a na kikham i sak a, bangzah tak a theihna ahi a bang ahi zongin ah na ki-ultunsak mahmah hang, Pasian mi siangthote tawh kikhawlkhawm lo a na hontat kei leh pen ap lam sangin ah mih lam manawh ding na hih manin ah, Khristian i cihte pen a hontat ding na mah Topa'n hong deih ahih manin kihontat ngiat ta hen. Amen. Hontat ding. A yang a i gam sung pen ka et et teh a kihontat theih lohna pen ken koici mu ka hiam cih leh, no muhdan hong thei keng in ah kei muhdan hong gen leh, khatna ah i pastor teel pan a khial hiam a ci ka hi. En pen pastor teel i teel ciang a Pasian in sathau nilh maw nilh lo maw cih lam ngaihsun loin, ei a pa ei tengin i guantoh kei leh cih lam. Amau zong tua hong guangto ahih teh en zong tua i guan kei leh cih piang. Tua dan a pastor teel in Pasian sathau kinilh le kinilh lo tawh teel loin, tua pen i teel khit ciang a sathau kinilh lo a gumgawh tang a hong makaih ahih ciang a, tua la lemsa loin, sia a la nei buang, a thu la man ding la lemsa lo. Tua dan a i om teh i pawlpi pen keu semsem lo. Sia Mung Tawng in ah thupi ka sak pen, a tanaute khat Lai Siangtho sang hong om ahih manin ah, a nu in ah Sia Mung Tawng kiangah, "Sia aw, hih lai-a i nau zong Lai Siangtho sang hong om ahih teh, No nasepna khat peuhpeuh ah nong guansak kul in ci ei a cih leh, Sia Mung Tawng in ah, ka lai, hih lai pen lumu zi a phuai a si, lumu a phuai a si hi lo ahih ciang, ken tua pen ka nau a in ah hong guang thei lo ding hi. Ahi zongin amah a lunglut leh hong pai phot hen la, thu ngen khawm ve ni, la sa khawm ve ni, biakna pia khawm ve ni, tua panin ah Kha Siangtho in sathau a nilh leh kei koih kul loin amah le amah hong kikoih ding hi ci ahi ve. Amen. Ahi hang tuni a pen tua lam hi loin, hih lam bang pen na piahtana uh pen bang hiam cih leh, Burma pana hong pai cianga, a Burma pana Pasian nasemsa khat hi teh, ai teh cih dan. A na mu tawh no koih zihziah. Ahi hanga la ama makaihna la lemsa tuan lo. Tua pen na pawlpi uh pen keu semsem ding ahi ve na thei. Tua ahih manin a khatna pastor i teel teh hoih taka ngai taka teel dingin, pastor hi pen mi mawkmawk koih lo ding. Pasian in sathau a nilh taktak hiam, tua en ding. Nilh taktak hi cih na tel leh koih dingin, na koih khit teh a langpang ngei lo ding. Ama makaihna zui ding. Tua pen i pawlpi cidam mahmah ahi ve. Halleluiah. Tun gentehna bangin ah hih pawlpi in ah pastor ding khat teel in thu ngenngen dingin ah, aw Pasian aw ci thu ngenngen ding, a tawpna teh Pasian in hong piak khat pen hong kilang liuleu ahi ve. Tua hong kilang liuleu pen pastor na koih khit uh teh, tua i makaihna pen hoih taka i zuih siam leh i pawlpi pen lawng khata luang ahi ve. Tua pan lawng khata pai thei pan ahi ve. Ei bel a koih bang hat zawzen in huhna dan khata tuat pong mawk in. Ko pawlpi ah pai lecin ahi ve, 200 300 bek tawh kileng thei sam lo dek cih dan. Lawmte zong lamen ahih ciangah tulai-ah maw pawlpi kiphuanphuan in ah, tua leh a panmun nei lo teng leng ziahziah in ah, panmun kihawm ciangah a ke teng lehtai zel, lehtai zel ahi ve tulai. Tulai pawlpi thak a tam dan pen lawmte nau suak sang tam zaw ci lai hi. Aizawl khua gei khat bangah pawlpi a tam dan pen a khuazang uai inn sagih in pawlpi giat om. No tua na siasa lo maw? A khuazang ua pawlpi inn sagih in a pawlpi giat om in nipi ni ciang bangah a dek ua dak sat ci zen ahi ve. Kawlte music bang ziahziah, dak sat ziahziah. I theih dingah pawlpi khempeuh ah damsakna om lo. Jerusalem gam sungah bual khempeuh ah damsakna om lo in, vantungmi in a lawh zelzelna bual bek ah damsakna om hi. Amen. Malaysia pawlpi kiphut kiphut ta leh a vekpi in damsakna om lo ding a, Topa vantungmi lawh zelzelna pawlpi ah damsakna om hi. Tua ahih manin tua vantungmi in a lawh zelzel theih nadingah kipumkhatna kisam ahi ve. Kipumkhatna kisam ahi ve. Kithutuahna kisam ahi ve. Makaihna nuai-ah zuihsiamna thupi ahi ve. Amen. Pasian in maw mi khat a laptoh nop teh leivui pan lamto a milian in a bawl hi ci ngei lo. Leivui pan lamto a miliante tawh kikhawlsak, nungzui suaksak phot. Tua nungzui hoihte pen makai a bawl pan. Ei bel tawmkhat kamsatna ngah kha leng a nungzui ut nawn lo phek leng to. Tawmkhat thusuak nei leng hih pana det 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 det. Vaihawm nuam pah. Nungzui suak kha lo ei ciangah ei pen makai a om thei lo. Tua ahih manin i pawlpi pen i pumkhat theih nading pen tuni-in ah makaihna nuai-ah hoih taka i pai theihna zong pen picinna lianpi khat hi cih pen tu zanin ah zong tua hong gen nuam ing. Amen. Amen. Makaihna nuai-ah om ding. Tun gentehna in ah kei bang no mai-ah kong din theih nadingin ah a innkuan vai hi ta kei leh kha thu a en leng pen ken Sia Thawng No pen kum 10 bang na na kem hi. A zun siaksak, a ek siaksak, kikhopna a zui, mopawi a zui, sihna a zui, inn thungetna a zui. Tua pen Pasian in kei a dinga training hong kahsaksak na hi mawk ahi. Tua hi ciangah tun khual ka zin teh misi ka tuah hang kei a dinga piahtana lo. Hua lai-ah kum 10 bang ka zuihzuih hi lel ahih ciangin tua teng pen ka sungah dim lua, gen suk ziau, vui suk ziau. Vui siam lua kisa, ka vui peuhpeuh tu dongah tho om lo hi lai. Hong tho le bel a vui thei lo hi maw. Tho lo ahih ciang vui thei hi ziau le. Tua khit ciangin i gamah kei mai-ah a pai Sia Do Khupte a kipan Sia Cin Za Mungte, Sia Thang Khan Thawnte a but uh taihsak keuhkeuh in ah, a cawpoi uh puaksak in ah, a nung va zui leplep hi. Nungzui i suah teh, nungzui hoih i hih teh, Topa'n makai-a hong piangsak pan ahi ve. Halleluiah. Ahi hangah pawlpi cih pen talent Pasian in hong pia ahih ciangin i khanlawh ciangin talent hong sung ziahziah ahi ve. Khanlawhna a om ciangin talent hong kia in ah, thusuak nei hong om, kamsanna nei hong om, evangelist lai hong om, talent hong kihawm ziahziah in, tua talent khempeuh pen i theih dingah pastorte makaihna sungah i talent i zek ding thupi. Amen. Bang hang hiam cih leh tun hih lai-ah thusuak khat hong om ci ni. Tua thusuak pen man mahmah napi in hih i khuak hong tawn ahih ciangin i khuak pana pen a translate-na kikhial thei ahi ve. A translate-na kikhial thei. Kha nasemte bang pen a diakdiak ah pastorte tawh i kop kei leh pen fault pahpah mawk hi. I gamah pen siansuah a si pen nih le thum om ta hi. Tua pen a Pasian kiang pana man napi in a sepzia pen man nawn lo ahi ve tu. A fault ahi ve. Siansuah in ah, siansuah ziahziah in si hi mawk ahi. Siang ngel ve maw? Inn pha bel pai pah ding hi ve. Siansuah ziahziah in si. Tua khit takteh kisiansuah ziahziah in ah, tua cih taka tuan mawk ahih ciangin a sawtna ciang a phei kitan khawng om ahi. A phei buh kitan khawng. Nung deuh bangin ah Wesley ah kisiansuah ziahziah a, a gilpi sunga si om a, a gilpi ki-at om ngiat hi. Tua pen a kha mite mah i siansuah hi. Lawmte in ah siansuah in dawt ziahziah, a gil khong dawt ziahziah, a khat in na lua ci le ho, thukim semsem lai. Dawt ziahziah, dawt ziahziah. A sawtna ciangah a gilpi sungah si om ta. Si a om ciangah tang zo nawn lo. Wesley a puak uh leh Ada Zawngzai in na gilpi sungah si om ahih manin cin ki-at hi. Tua ciangah a pau thei lo, i kamah pawlkhat bang pen a siansuah pawlkhat in a dang deihtaka sawng mangin a dang pana si a khuatkhiatna pen sikhal nangawn a lo ziahziah ci. A yanga la pau thei tuan lo. Amah thusuak pen a suak ci ni, a man ci ni, tua bel gen thei lo. A yang hih i khuak kong tawn ahih ciangah i khuak pen amah a taktak ah pen kicingkim lo ahi ve. Tua ahih ciangah a sep dan kisam lai ahi ve. Tua ahih manin ah ken thusuak ka neih leh siapa kiangah tua dan khat suak ven ci dingin siapa khuanpih uh ciangciang sem ding. Tua leh kamsang khat a om leh hih khawng pana, hei, hua a nunga pa na kidawm o ci pah lo dingin ah siapa kiang gen dingin, siapa in pai o leh a inn ah va pai nin thu va ngetsak ni ci dingin mipi mai-a pulak ding om in, mipi mai-a pulak loh ding khawng om ahi ve. Amen. Tuate na i pawlpi hong kitamsak in ah maw, i mission sepna tha kinem ahi ve. A kha mi teng le siate khawng kilumlet mawk kei ciangah maw, i pawlpi thanem thei ahi ve. Tua ahih ciangah tun kei bang pen gamlai khuathak ah nungkum khat in ah Kaptel ZBCM pana thusuak pasuan aisuan teng pai ahi ve. Thupi ka sak dan pen bang hiam cih leh, amau thu ngen ngen in, thu ngen ziahziah in, tua leh a suak bangbang pen kei tungah hong tun ahi ve. Kei pawlpi kem ka hih ciang kei tungah hong tun in ah, sia aw, thu ka nget uh leh tua dan tua dan suak ven, i sem diam hong ci in. Sem ni ei ka cih teng sem, sem kei ni ei ka cih teng sem lo. Tua pen amau a suakta pen kisem le kisem kei le amau hong gen khin le amau mawh peng ahi ve. Tua pen pastor-te na Lai Siangtho tawh en a sep ding teng pen i va sep takteh tua pen pawlpi pen lawng khat a luang thei ahi. Tun gentehna hih lai-ah pastor-te na makaihna dan khat nei in, hih lai-ah a thusuak khat in tang len in, li le nga in zui in, hih lai-ah kamsang khat tang len in, li le nga in a zuih ciangah i mission pen hong thanem mahmah. Tua ahih manin kipawlkhopna, kihuaikhopna, kipumkhatna tawh na i sep kei le pen i mission pen tangtun lo ding. Ko bang pen ka siansuahte uh pen a khauh pai vive hi na. Khat pa bang pen zu ne leh papi talukim nei hi napi in a andal pen kia tawh zantai kei mawk in ah, a thau a zo thau hong lai in a tapa upa pen hong kap mawk ahi. A kap ciangah Pasian hehpihna tawh kha lo bilbel in a hih lai-ah leng in a kawm bang pen a vangsia tai ve. Tua le khatvei a zukham ciangah a vok pen a hingkim lai pen inn nuai-ah tuaksuk in temta tawh a laizangah tansuk lian in, tua a tawlam pen a gilkhuah loh, a mulbawh lohpi a beel khat a huan cih tek a huan ahi ve. Lawmten a nek ding ciangah a lakkhiatsak leh ahi a tawlamah a ek teng nangawn om phihpheh lai. Tua bang nangawn a om ahi ve ko kiangah zong. Khat pa leuleu bang pen mi nangawn a that kha khat ka kiangah hong om man ahi ve. A hiang tuate nangawn pen siansuah ding pen bangzah dongah thu suak hiam cih leh, a tua kamsangte tung pan hong suak ziahziah in, a hiang tua a suak khempeuh pen pastorte tung hong tun in ah, pastorte in ah tua ci sep ni ei, sem ni ei ci a, i makaih dandan ah a kisep teh Pasian zong lungdam in ah, pawlpi zong pen kikhen kikak kinuak cih bang om loin kipumkhat thei ahih ciangah, tua kipumkhat ciangah Topan vandai tui taksak ahi ve. Halleluiah. Tun gentehna in ah i kama thusuak pawlkhat bang pen ci ni. Na ak go in, ahih kei leh ak lui sisan, vok go ding, bawng go ding cih khawng om ahi ve. Ken pen ka cihnopna bang hiam cih leh, tun ken ei thusuak nei ding in ah, hih lai-ah thu ngetsak ding. Halleluiah, i sana ba da di di da da ba, o da ba da ba di. Keel hong suak ci ni. Ka mit ah keel mu kei. Tua pen ka muh mah ahi ve, Pasian hong muhsak ci ni. Halleluiah, i sana ba da di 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 di. Keel om kei. Tua pen a taktakah Topan na keel deih cih pah ding zong hi thei. A nihna ah hi lo thei. A nihna bang kisam hiam cih leh, Topa ka mit a keel ka muh kei pen bang hiam na deihna ci a thu nget toh lai ding ahi ve. Amen. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho na en le uh cin, Lai Siangtho ah ganhingte pen etsakna nei a a om ahi ve. Gentehna in ah, Daniel in ah humpi khat ka mu hi a cih teh Babylon-te a gen nuam ahi ve. Kangkei khat ka mu hi a cih teh Greek-te a gen nuam ahi ve. Sapi khat ka mu hi a cih teh Roma-te a gen nuam ahi ve. Tua ahih ciangah Daniel in ah Babylon-te, Greek-te, Roma-te ci lo in ah humpi khat ka mu hi, kangkei khat ka mu hi, sapi khat ka mu hi cih dan a, aman tua i huai ni tawh gen suksuk ahi. Tua mah bangah Kha Siangtho in ah keel hong muhsak pen Lai Siangtho na na en le uh cin gentehna in ah tuu le keel cih om ahi ve. Keel ahih nak leh a tamzaw pen pianthak loh lam gen nuam hi. Tua ahih ciangah hih lai-ah thu ngetsak a, Halleluiah, i sana ba da di di, keel khat hong suak kei pen Topan keel go in ci. Cih pah sang thu ngen to lai leng Topan hih innkuan ah pianthakna kisamsa hi cih ding khawng hi lo ding hiam a ci ka hi. Amen. En bel tua hi loin dai le ka phiat pahpah phiat pahpah in a dictionary manlang luai cianga. Halleluiah, sana ba da di, Topan keel go in ci hi, go in, go in, go in, go in. Khat veivei bang a sa midangte ne thei lo ding ci lo la. Gentehna Lai Siangtho en le hang bawng a cih nak leh Pasian nasemte a gen nuam hi. Tua ciangin ah keel a cih leh piangthak lote a gen nuam hi. Tuu a cih leh pianthakna a gen nuam hi. Tua ciangin aklui a cih leh Paunak Lai Siangtho sungah a kiphasak pai gangan aklui ci ahi ve. Kiphatsakna gen nuam hi. Tua ciang vot ahih leh huaihamna gen nuam hi. Tua ciang vok ahih leh nihna bual kikkik, a zu a sate dawn kikkik, tuate pawl a gen nuam ahi ve. Tua ahih ciangin tua pen pastorte khut nuai-ah i om kei leh, ei le ei-a i zautai leh pen, gentehna, Halleluiah, i sa na ba, vok khat hong suah leh, Topa'n na vok deih hi, hi pah thei, hi pah lo thei. Ahi hang khatvei thu ngen to lai leng, Halleluiah, Topa, hih lai-ah ka vok muh det kei pen bang hiam na deihna cin kan to lai leng, Topa in ah, aw, hihte pen kei a dingin ah a siangtho nuntakna tawh ki-ap khin napi in, bual lakah bual kik zel hi, a ci nuam zong hi thei ahi ve. Amen. Tua ahih ciangin siansuahna i cih zong a thu tawh siansuahna om in ah, a drama tawh siansuahna om in, tua ciangin a lim a siansuahna om ahi ve. Tua ahih manin ah hih lai-a kamsanna, thusuak ahi zongin, lawpna palna khat peuhpeuh a om ciangin ah, bangbang hi ta leh, i pastorte i makaihna nuai mah i vekpi lawng khatin luang leng, nang thusuak bangbang a pastorte in hong sep kei leh, amau thuak ding nang tawh kisai nawn lo. Amau thuak ding. Ahi hang i theih dingah, amau kantana Pasian in nang hong hu ngei lo ahi cih pen i theih ding. Lai Siangtho sungah na en le uh cin, ka siampite, ka sathau nilhte sukha kei un ci. Gungal lamah ka khualzinna khatah vok hong kigawh inn khat hi. An ne dingah ka pai leh, a inn uh pen khanglui inn na hi. Ka lut ciangah ka lungzing kei ahi. A bangci dan ei a hi inn cin en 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 a. A sawtna ciangah inntek thu gen uh leh, bang gen mawk hiam cih leh, siate aw, Sia Thang Gin tangthu na sim ngei uh leh, Sia Thang Gin pen Gungal a khualzinna ah zan khat tuibot kibuak cih za ngei ngel uh cin, tua pen ko inn hi. Hih lai-ah Sia Thang Gin a lum pen ka pu zusim hong tun ciangin ah, nang u le nau khenkham ding hong pai zel maw ci-in ah, zingbel dimah ka tui koih uh pen tuak kengkeng in ah, phalbi zanin Sia Thang Gin buak ahih manin, siapa khasia lua mahmah in ah, ciah in ah, khuanawl ah mei ci-in, zan thapai a puan teng hai in ah ling keuhkeuh in om hi. Tua ahih manin ah ka inn sung pan un ah, sia khat pen khasia sa in ciah ahih manin, tuni dong pen ka khua ka tui kikhelkhel, ko kikhel thei lo. Ka khua ka tui uh khang toto, ko khang to thei lo. Tua ahih manin siate aw, Sia Thang Gin hong tho thei leh, sialpi sialtal tawh mawhmaina ngen nuam ung. Ahi hang amah hong tho nawn lo ding ahih manin, Sia Thang Gin tangin no mai-ah mawhmaina hong ngen ung ci-in ah, vok khat ko in ah khitui tawh thu gen keuhkeuh. Pasian siampi khat i khasiatna mun pen tua zah dongah cingteng mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian siampi khat pen Pasian in kantan ding deih lo, langdo ding deih lo, amah a gamtat khiat leh Pasian in vak ding, amah vak ding. Amah a gamtat khiat leh Pasian in amah vak ding. Ahi hang mi khoih ding phal lo Pasian in. Amen. Tua ahih manin na siampite khoih dingin nangma khut kizang kei ta hen. Na siampite gensia dingin na kam kizang kei ta hen. Pasian siampite pen Pasian in a awi kei leh aman vak ahi. Saul kumpipa bang pen Pasian in vak lua kisa a, galphual ah a ta teng tawh sih khat a sisak. Tuate siampi Eli bang pen a biakna tau ah citak lo, a tate tawh biakna tau simmawh ahih manin, Pasian in a vat vang lakte, a tate sihna za-in amah zong lau lua, dah lua in ah a lungtang khawl in ah kulh kongpi ah tuaksukin si zawzen. Pasian in pen lem a sak kei leh vak. Ahi a, mipi lam pan a longwah khoih khuan pia lo. Tua ahih manin ah pawlpi khat peuhpeuh ah hih lai na om hi ta leh, gam thumna na tun hi ta leh, na omna munmun ah pen nungzui hoih suak ding. Amen. Na siampite pen na lung a kim vet lo a, tua na siampite pen sathau kinilh lo hi cih na theih leh, na lut ma a en masa dingin lut lo ding. Sathau kinilh khat a lut dingin, ahi hang langpan ngei lo ding na lutna munmun ah. Tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah Pasian in talent tampi tak hong pia, kamsanna thusuak nei khong i neih teh, pawlkhat pen maw, A pastor-te tuan nuam pahpah, tuan nuam. I luzang ang leng nuam mawk hi. Tua ciang a vai kihawm thei lo, pawlkhat bangin tua na zui liailiai lai maw. Tua hi cianga i pawlpi pen lawng khata luang thei lo hi cianga i nasepna pen tangcing thei bek. Tun kong gen nop pen bang hiam cih leh, a khami mahmahte zong na en le uh cin, a khami veve gospel phuaih nih hong kituah leh kilem lo maw kei ve. Saih ci ding a hiam? Ai kei le khel ci ding a hiam? Aite la khami lua e, amau zong thu ngen le pudung padang sa. Aite zong khami lua e, pudung padang sa. Ai ang tuate gel gospel hong kituah le kilem lo lian. Tua pen bang hang hiam cih leh, a tung pana pen a kilem lo hi lo in, hih i sunga ci le sa kilem lo ahi ve. Ai ang a tua khempeuh pen pastor-te nuai-ah om leh a veka kimakaih thei ahi ve. Amen. Amen. Nunga ka tuak kha khat bangbang hiam cih leh, khua khat ah crusade i bawl leh khanlawhna na sa lo mahmah i cianga, numei a zahkai mahmah, nungak a zahkai mahmah khat pen hong piangthak in ah talent hoihpi khat hong nei mawk ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, thu ngenngen in hong ki-ap-ap in ah, hih banga hong om deidei zawzen in, aman cianga mipi lakah pai in, hih ci kawk kha leh a kawk masaksak thal tuk ziahziah mawk ahi. A vekpi a kawk phei thal tuk ziahziah. Bangzah dong a khauh hiam cih leh, a tute nangawn pen a hak gige pen a ban a man in ah kaito in, a lawmte tuk nuam lo lua kisa en gega ta leh, kawk peuh le tuk ziahziah. Tua dan a tuk ziahziah in, tua a tuk ziahziah pen ko tua khua ka man uh cianga mun khat pai leuleu. Tua ka pai uh cianga, tua ka paina uh pen a sponsor a tuam hi in ah, tua sponsor-te pen a mun tuam pana nupi phuaih hon khat tawh hong lut ahi. Ko a gospel-te om, tuate a sponsor-te phuaih om, nupi hon khat hong tonpih. Tua le tua numei talent nei ka cih nute pawl in zong nga khawng khat in amau khua pana kha dang tak lai ahih cianga hong delh lai. Thum kituah. Nitak cianga praise and worship pai. Sia Biak Lian in ah thu hih banga praise and worship pai in kha la sa ziahziah. A veka kilam ziahziah. Ka lawmpa la misiat kha la sa ziahziah cia bangmah mu nawn lo. Ken bel en gige, mipi en gige. Tua le tua numeinu pen a nasep ding hong kipan hi ta, a talent hong kipan hi ta. Hih banga hong mitsi diaidiai in, hong hi diaidiai in, mipi lakah hong lut pheiphei, hong lut pheiphei in ah, tangval khat pen hong man lian. Hong man khit takteh a mai kawk lian. A kawk cianga lawmpa pen tuk ding ai ci dengdang ai cianga, tua pen mi pawlkhat hoi phei ngeingai kei. Tua cianga a sponsor-te phuaih pana nupi pawlkhat pen heh mawk in hong leng phei ta. Hong leng phei in tua numeinu pen a sam a man in bet cih taka beng mawk ahi. A tuatna mun mah, a betna mun mah, dawi, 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 khanin, khanin ci, beng ziahziah. A lawmnu la khatang cili mawk ahih cianga, na sa lua boksuk lian kah cih taka kah. Amah pen a kha kah hi nawn lo, a kha sa lua hi ta. Kah cih taka kap ahih cianga, a tawpna cianga amau tuan ziahziah lai mawk ahi ve tua nupite. Ken lam mu gige, Sia Biak Lian in lam mu lo. Mitsi ci pai cianga, kei zong piang thei nawn vet kei ahi cin, lengsuk, pulpit pana lengsuk. Tua nupite kiang, khawl, khawl, khawl. Paikhia. Tua ciang nupi teng hong paikhia in, hong en gualgual kei. Na ut uh leh ngen uh phamawh kei, paikhia ci. Paikhia sa. Tua leh a lawmnu pen amah khasia lua hi ta ahih cianga, worship man dong a kah cih a kap hi ta. Worship kipai kilam ziahziah, tua nupi teng bel ken hawlkhek ta ka hih cianga lam nuam nawn lo, a gulmu bang kei. Hong en gialgial ta. A sawtna cianga kikhop tua ciang kei hong tua nu sam in ah, a pastor pau tawh samkhawm in ka khan ah hoihtaka gen in, khasia ken, Pasian in nang hong sin hi, ci-a hoihtaka tha pia in, tua hi kei leh, hong gen kei lecin zing khuavak tek ciah ding, ka nuai bang le lut nuam in ka zum dan ci, amah kap ziahziah. Tua pen A taktak a bang hiam cih leh, tua lai-ah nupi pawlkhat in pen amau kanah na a sep ding a deih lohna hi mawk ahi. Tua hi ciangah tua dan pen i mihing lungtang hi mawk ahi. Tua hi ciangah hih mipi panah thangah dandanah i ei mun tekah i sep, i tang septe i le bel, i pawlpi bel maw, hong kithel thangmang ding in. Bang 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 kha nasepna a hong zong a, pastorte khut nuai pan mah a hoih taka i sep ngiatngiat leh i pawlpi pen hong to ding in, sawtvei hong khan ding. Halleluiah. Halleluiah. Tun gentehna in ah, hih lai bangah ci mai ni. Ko bang mun khatkhat ah tuak thei ung in ah, a yang i sia masaten bel tua na na let khan nawn kei in ah, hih lai-ah pulpit ah ding ding a ko hoih taka ka hih theih tawh bua Pasian zahtakna le mipite zahtakna tawh hong kithawi. Kithawi khit ciangah i puan khawng bang pen amah hoih le hoih kei le siangsak ah a kitaih sitset ahi. Tua pen mipi mai-ah i din takteh nupi pawlkhat pen kiveisak lua mahmah in hong leng phei in, hih lai-ah samsih tawh i hiat tiltel khawng pen hong nuai zan mang khawng om thei ahi. Kei a bel nong nuai uh hang bel poi kei in ah, na nuai uh hang a puk thei lo hi a ka bawl hi maw. Pawlkhat in hong nuai zan mang in, tua mipi mai khawngah lamdan khawng hong hilh vial in ah mate. Ta peuh hong hei vial in ah lamdan khawng hong hilh vial in. Kisai lo ahi ve tu. Tua dan a nong vei taktak uh leh ka kha nang pai siansian dingin, sun thapai awng lua kisa tutu hi ven. Tua lai-ah hong pai dingin, Topa mai-ah thu ngen khawm ni sia hong ci dingin, hong lum khukkhuk lel dingin, na ut uh leng tuantuan ding phamawh lo. Ahi hang, mipi mai i tun khit khawng teh kituam kha mi sak se lo ding. Amen. Amen. Pasian phat a cia ei tekin phat ding. Amen. Pawlkhat leuleu pen gentehna en phulsei khawng i bawl ciangah a taktakah hua a dawn lam khawngah zukhamte kiman nuam ahi ve. A tua kiman nuam hi inah, tua teng pen hih pana thau tawh a kikap nuam ahi ve. Ahi hanga pawlkhat pen a hi a hai hi lo maw, a khuaphawk lo zong hi lo, amah kiat tan len kei pong maw. Tua dan khawng om thei ahi ve. Tua hi ciangah i cihnop ah Pasian a pen Pasian a, ahi hang hih i khuak pen kicing kim lo ahih ciangah pastorte makaihna sungah i vekpi ah om khawm inah, tua tawh lawng khatin pai diamdiam in mission i sep le sem ding. Amen. Amen. Tun kei bang hong siansuah kei un, mipi mai khawng kilawnlawn kul kei ka ci hang, ka khan a hong pai ve uh a, bangzah dongah ken khan ka hiam cih leh, nungkum a ka khua uh a siansuah ka sep lai uh a mi 100 in siansuah se. Sia Biak Lian a masa pen a pai, kei a nunung pen ka kikal uh a mi 100. Tua pen gamlai khualui le khuathak tai khat la langphai ciangah ka khe tawh ka bek uh a pai ziahziah. Ka lawmpan a masa pen pana loudspeaker khat, mic khat tawi awng ziahziah. Kei a nunung penah, ama masa penah ka laizang uh a mi 100 ka paipai uh leh, ka lawmpan thusuak kong ngah mawk tua laizang khawng khatah na vekpi uh a khuk din ci mawk. Lam laizang a, mawtaw lam laizang a khuk din. Na khuk din sa hon pai ci mawk. Ka laisai khuk din sa pai phei. Khawl ci thei lo ahih ciangah kei zong a nung pan, sia, cing nai lo maw ka cih leh, cing lo, cing lo, pai, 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 pai ci. Ka khuk bang dulh kei ahi ve. Tua pen phamawh sa lo, phamawh sa lo. Tua bek tham lo a thu ka nget leh Topan bang hong ci hiam cih leh, Thang Lam Mung aw, leitang na hihna la in ci mawk hi. Topa koi dan a la ding ka hia ka cih leh, hih mi 100-te mai-ah pai inla lampi laizangah bok in ci. A vekin ah a khedap suah loin na tungah a khedap buan khempeuh tatsak in hong ci ahi ve Topa. Ka lai hi. Topa ci leng Topan pai. Topa, pai, pai. A sawl ciang ang sawl hi ta. Tua le kei hong leng suk in, Sia Biak Lian a masa i cia, Sia na khawl pak o. Bai a, thusuak khat na ngah veng aw, bai a. No mai a kei hong bok ding in, na vekpi uh a, na khebuan tong uh ka tungah tat ding cih khat om kei ve aw ka cih leh, Sia Biak Lian in phamawh sam kei hong ci ding ka sak leh, ci del lo, bok, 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 ci nawn. Lem tuang ngel ve, ci. Kei hong bok pah, ka bawh khit ciangin, 100 in ka tung hong tuan ahi ve. Khatkhatte bel hong ana pianin hong kangsik zawzen e. Khatkhatte bel hong ana del lo, a Sia Biak Lian ahi pah ve hong panin ka tungah sin cih takah kisin lai. A neu liai lah hi lo, a nuai ah ih, ih, ih ci ve. Sin cih ta sin, a khebuan teng hong tat, a banban ah hong pai hong tat ziahziah. Tua pen tuni dongah a video om lai ahi ve. Aussie pana sponsor hi na, Aussie khak ka hi ve uh. Tua 100 in ka tung hong tuan ziahziah in, a khebuan teng hong tat pen khan zo ka hi ve. Khan ka hi ve. Ai ha, hih pulpit mai khawngah ding dinga kithawi khawng. Cia kuan ba lem daidai te bawl pen. A thu pen hoih napi in a mun lem lo ahi ve. A mun thupi ahi ve. A dan zong thupi ahi ve. Khualpi a ka seppihte, Sia Mang Za Ling tawh, Sia Biak Lian tawh, nupi pawlkhat tawh ci vaw, huan nu Niangte khawn thei hiam thei kha ngei. A lawm ka lawmte hong gen in mun khatah crusade ka bawl uh leh, a mipite lah tun nitak hi mawk ai cia lam gen thadah lawi mi en bang et cih takangin a ko a gospel teng lam cih taka pum lam kei. Tua le ka nupite mun pheksa necktie ang man lian ci. Sia Biak Lian le Sia Mang Ling pen necktie ang man lian in um bawk hong ci lian. A mipi mai-ah kisel la lemtak lo ai cia ko zong um bawk thangah lo pipi a. Necktie tawh kai cih tak ang kai. Bawng kai ang kai. Zui, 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 hua lai ang kai, kai. Tua pen a mipite in et cih tak a hong en lamdang hong sa lua. Hita, amau pen tua bang mu ngei lo hita. Tua ciangah ko zong kikhop tua ciang na nuamtak uh hiam ci. Hong pai dua le nupite khan sungah khum phot. Kai ding a om le tun hong kai. Zan thapai hong kai. Tu pan mipi mai-ah nong kai lai uh leh i mipite na i siate hua banga a kibawl mawk bang mawhna bang khialhna nei hiam hong ci dinga i thugen lut lo ding. Ei pen ei le ei buai ding hi loin i mai-ate kisem nuam hi. Ei le ei buai ding pen tunah pulpit mai i tun ciangah ei le ei hi nawn lo mai-ate. Tua i ciangah crusade khawng a kibawl ciangah ei a khamite pen siang ge le hong ki-usa lo ahi ve. Khamite ki-usa loin hua lai-ah a zukam nam teng a nunung teng ki-usa nuam ahih ciangah tua khempeuh pen pastorte makaihna nuai-ah i om theih diamdiam le i pawlpi pen cidam ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Paul in ah Korin mite kiangah kei a Paul uh pawl, kei Paul uh pawl ci-in hi zelzul kei unla ci ahi ve maw? Hi zelzul kei unla, khatna ah na lungsim uh pawl kikhenna om lo ding. Na ngaihsutna uh le na ngimnate uh kikhat takin ah na om theih nadingun kong thum hi ci. Tua dana i om theih leh tuni in ah Khasi gamtang zai dinga i mission nasepna zong lawhcing mahmah ding hi ci a gen nuam hi. Halleluiah. Ei teng bangin vei ei ve. A yangah i vei hanga pawlkhat in a gentehna ken ka khua bek vei ing a ci zong. Pawlkhat in ko ko khua tua le ko khua ko khua tek ci le sem tek leng a mun tek a na tangcing lo tek ahi ve. Aya, hih lai-ah gawm khawm dingin tuni tukum no khua, maikum te no khua cih danin lawng khatin luang leng i sepna munmun ah pen a gah kilo mawk ahi ve. Tua ahih manin tu tungah kong vaikhak mawk pen mission sem dingah Pasian in hong telte khatna mission pen sem ding. A nihna ah i septe paulak nei lo ding. A thumna ah khut kilenin kipumkhat a i sep a kul ahi. tang len kei ni. I khami zongin tang len kei ni. Mei-ap mahmah pen a am lak pan i lakkhiat teh a mih semsem mah bangin, bangzah taka na khami ah na so valval zongin, a hon lak pan na tang len leh mih lam manawh ding ahih manin, hih a hon lak mah tawh tonkhawm liailiai a, nang sang a hat lo zaw a om hang, Jakob in ah ka mai-a ganhingte hatna tawh kizui-in damdamin hong makaih ning a cih bangin, a hat lo pen mah tawh tonkhop theihna, tua pen thupi mahmah hi ci-in ah, tu tunga dingin ah a kivaikhak hi hang. I genna khempeuh Topan i tan ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Inntek siapa hun hong hialsak dingin ah, amen. Khut beng siahsiah ding. Halleluiah.